Horta hateten, Timor-Leste simu vizita ró marítima Japaun ho laran haksolok. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi nia diskursu iha resesaun ne'ebé organiza husi Embaixadór Japaun, Tetsuya Kimura, iha espozisaun Amizade iha Portu Dili, Sesta kalan. Prezidente Repúblika hateten, Timor-Leste kontente tebes hodi simu ró Forsa Defeza Navál Japaun, Murasame, no nia komandante Kapitaun Navál Kawano Kunihiko mai iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika mós hato'o agradese ba apoiu Japaun husi tempu uluk, se iha tempu nakukun, Timor-Leste ho Japaun iha ona relasaun amizade. Xefe Estadu hatutan papél importante Japaun nian iha restaurasaun pás no estabilidade iha Timor-Leste, hahú iha tinan 1999, inklui organiza konferénsia dodoro dahuluk ne'ebé promete ona atu ajuda liu tokon 520. Prezidente Repúblika nota katak, Japaun nafatin sai hanesan parseiru dezenvolvimentu boot ida iha Timor-Leste, ho akordu sira foin lalais atu hadi'a liután relasaun bilaterál sira, ida-ne'e inklui kooperasaun ne'ebé boot liu iha área sira hanesan dezenvolvimentu rekursu umanu, infraestrutura, diversifikasaun ekonomia, seguransa marítima no defeza. Ramos Horta hateten relasaun entre nasaun rua kontinua aumenta, no sei nafatin sai parseiru no belun ne'ebé besik, haka'as an hamutuk atu hametin instituisaun multilaterál sira no lei internasionál sira, no kontribui ba pás globál. Vizita ró Murasame nian haree hanesan prestasaun ida iha parseiru ne'ebé kle'an liután entre Timor-Leste no Japaun. Nasaun rua ne'ebé iha unidade liuhusi valór demokrátiku sira ne'ebé hanesan ho kompromisu ba pás, prosperidade rejionál sira. Emerenciana Pinto, STL News.